Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Pathian mithmai zoh in HBA Mission Sunday ah HBA zunglei nih thawngṭha chimnak in thazaang rak la ve hna seh tiin caan a kan petu HBC Tipil Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzingka i kan zapite thazaang lakṭi awk ding caah Baibal Cathiang hmun thum ah ka rel lai i kan caan hi a tawi deuh cang caah a bultan deuh sual te a si sile a ruah ngaih zia i thiam te u selaw. Pakhatnak ah Luka thawngṭha dal sarih caang 40 le caang sarihnak. Cucaah hihi kan chimh, dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak tampi a simi cu ngaihthiam an si cang ti kha a langhter. An sualnak tlawmte lawng ngaihthiam a simi hna nih cun dawtnak tlawmte lawng an langhter ve tiah a ti. Cun Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 caang 18 cu ka hun rel lai. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Cun Rom dal khatnak, Rom dal khat caang 16. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Pathian bia thei ngaimi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. HBA min in zumlotu a zum rih lomi hna Pathian nih a hawi ah a ser hna nak a zum rih lomi a cohlang rih lomi hna nih Pathian hawi i an can ve khawhnak hnga ding caah HBA min put in tulio ah hin khua sarih ah missionary minung pariat, nu pali, pa pali hmangin rianṭuan cuahmah lio a si. Pathian nih a hawi ah ser cangnak a zum i a cohlangmi tipil a ingmi minung 70 an si cang. Cun HBA ram chungah area le local in Pathian nih rian a kan fialmi a hawi ah a ser cang hna nak an pemh an fian i Pathian kha a hawi ah an cohlan ve khawh nakhnga ding caah tiah thazaang chuah in phunphun in cu rian ah cun luhlinh in kar hlan cio a si. Nihin ni kan rian ṭuanmi cio zoh ṭhan tikah hin Pathian nih a hawi i midang a ser hnanak rian nangmah le keimah va chim va phuan awk ding caah a kan pekmi chungah hin dawtnak ngei in zeitluk tiang in dah pumpak in siseh chungkhar in Khrihfabu cio in thazaang kan chuah cio ti hi nihin i Mission Sunday ah hin a thar in ruat ṭhan hna usalaw kan nun i hmu in thazaang chuah ṭhan hna usih ti kha sawm zong kan duh fon hna. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 caang 18 chungah kan relmi ah hin hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek a ti. Pathian hawi i midang a va ser ve tu hna hi mi zeidah an si kan ti si ahcun Pathian i a hawi an si. Pathian hawi si hmasa loin midang kha Pathian hawi ah ser khawh a si lo ti hi hi Baibal cacang nih hin a langhter. Kan hngalh lomi nu mipa kanmah he misingpi a simi hi. Midang he i hawikom dingin rian kan ṭuanpiak kho bal hna lai lo. Zeicahtiah cun cu misingpi cu kan hngalhmi a si lo i zei bantuk lungthin lungput dah a ngeih i zei bantuk minung dah a si ti zong kan hngalhmi a si fawn lo. Cucaah cun Pathian hawi midang va ser venak rian zongah hin Pathian he mising dirhmun in a dirmi kan si sual a si ahcun midang kha Pathian hawi ah kan ser kho hna lai lo ti hi a fiangmi a si. Khrih ah aa pe i zumhnak in Khrih a cohlang i Khrih ah mithar a si i Pathian hawi a simi hna hi Pathian nih midang zong a hawi i ser ve awk rian kha pekmi kan si. Khrih ah mithar sinak kan timi hi minute pakhat chung te zongah ei hlan te zongah si khawhmi a si nain amah lo chin lengmang nun nih i thlennak tu cu nun chung a raumi a si. Amah ka lawh dih hnu ah Pathian fial rian midang amah hawi ser venak ah kar ka hlang lai ti si seh law cu ahohmanh hi kar a hlang ngam ding le a hlang kho ding kan um hnga lo. Zeicahtiah cun hi vawlei taksa nunnak in hi kan nun chungah hin zakhat ah zakhat in amah lawh dih nun hi minung taksa kan sinak ah a har ngaimi a si. Sihmanhsehlaw amah ah mithar sinak i i thlennak cu chikkhat te ah a cang khomi a si. Cu amah ah zumhnak in aa pe i mithar amah hawi dirhmun ah a dirmi nihin zumtu nangmah le keimah hi rian nganpi a kan fial. Midang a hawi i ser venak rian hi a kan fial tikah lamkaltu chungah kan zoh siah cun lamkaltu nih a chim ning ah cun dal khat caang riat ah van a kai lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak bik bia a chimmi a si. Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei cung i a tlonlen lio i a donghnak bik bia a chimmi cu nan cung i thlarau a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem, Judea ram, Samaria ram le vawlei khuazakip ah ka tette nan si lai a ti. Cucu vawlei a nun chung i a donghnak bik te bia a chimmi a si i cu bia a chim dih cun an hmuh hngan te ah van ah kai ti kha lamkaltu chungah cun a kan cawnpiak. Cucaah a donghnak bik biacah hi a biapi taktakmi a si. Cu a donghnak bik bia a kan cahtakmi siaherh taktak in a chimmi cu zumtu hna nihin ah amah Pathian he hawikom kan si bantuk in a zum rih lomi hna zong amah hawikom si ve ding kha ser awk ding caah rian a kan pek. Kawlram tangka hi ramdang ah va kal in hman awk a ṭha lo. Ramdang ah kan va kal i cu ram chungah cun kan herhmi kan i cawk kan i zalh kan ngeih ve i kan hman ve khawhnak hnga ding caah cu kan ram tangka cu anmah ram hmanmi tangka ah thlen hmasa a hauh ve bantukin Pathian pennak ram chungah mi tampi hi Pathian pennak chungah a nungmi mithar Pathian hawi dirhmun i sernak rian ah aa hmang kho vi kan si ve khawh awk ding caah cun nina nangmah le keimah hi cu pennak rammi ah cun kan i thlen hmasa ve a herh. Cu hnu ah cun pennak ram chungah midang zong Pathian hawi dirhmun i a luhpitu kan si ve lai. Cucu lamkaltu ṭhiam dal 20 le dal ruk chung zongah khan kan hmuhmi a si. Nangmah cu muihnak in ceunak ah Satan pennak in Pathian pennak chungah mi na nunter ṭhan hna lai. Cucaah cun kan thimmi na si. Cu an zumhnak thawng cun sual ngaihthiamnak an hmu lai Pathian thimmi hna lakah an i tel ve lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih mithiang Paul sinah aa langhnak le bia a chimnak mithiang Paul nih Agrippa siangpahrang pa sinah tete a khan ṭhannak bia kha kan hmuhmi a si. Hawi sinak nih hin hawi he chunglei taktak i a duinyi kan sinak kha i hngalhnak a chuahpi. Hawi kan sinak nih hin aa naihniammi le aa hawikommi nun in kan nunṭinak nih hin kan hawinu kan hawipa kan cung i a ngeihmi lungput le dawtnak kha a kan hngalhter. Cun hawikom kan sinak nih hin kan hawinu kan hawipa caah nun duhnak, nun siannak, i pekchanh duhnak nun zong a kan ngeihter fawn. Nihin ah hin Pathian nih a kan fialmi midang zong hawi i ser ve awk rian ah hin amah Pathian he i hawikom in naihniam tein a nungmi kan si taktak maw? Cu amah he hawikom in naihniam tein a nungmi kan si le si lonak cu amah cungah dawtnak kan ngeihnak le ngeih lonak nih a langhter. Kan Baibal ah Pathian hawi kan timi Abraham te hna, Job te hna, Daniel te hna nunnak kan zoh tikah Pathian an dawtnak nih khan Pathian hawi an sinak kha tette a khan. Pathian ca i zumhtlak an sinak, Bawipa an zahpi lonak, thong chung tiang zong an i phakpi ngamnak, Pathian ruang i thongtlak kha ningzah awkah a rel loin an ngamhnak, a ngaingai kan ti a si siah cun thawngṭha kan timi amah Khrih a si ko. Mithiang Paul nih cun thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si a ti. Nihin kan Laimi hi thawngṭha a zahpi lomi Laimi kan si ve lawnglawng ah Pathian nih a kan fialmi midang amah hawi ser ve awk rian hi kar kan i hlanpi khawh lai. Thawngṭha a zahpi lomi Laimi, thawngṭha a zahpi lomi chungkhar, thawngṭha a zahpi lomi Khrihfabu, thawngṭha a zahpi lomi vuanṭhan, thawngṭha a zahpi lomi vuanci chiau, thawngṭha a zahpi lomi hlutdaw amat pawl kan si a hau i thawngṭha a zahpi lomi vuanci kan si a hau i thawngṭha a zahpi lomi ocheu yi kan si a hau i cu bantuk dirhmun i kan dir lawnglawng ah hin midang kha Pathian hawi ah kan ser khawh hna lai. Zeicahtiah thawngṭha a zahpimi, biatak a zahpimi, a ṭanhpi, a ṭanpi lomi, a dirpi lomi vuanṭhan Laimi kan si sual a si cun kan cabuai le kan ṭhutdan le kan lohma ah kan keneh kha zumlotu hna nih Khrih keneh an hmuh lai lo caah hi hi nu hi pa hi vuanṭhan pa hi Pathian hawi pei a si hi Khrih hawi pei a si hi ti kha hmuh awk a um lo ahcun midang kha Pathian hawi ah kan ser kho hna lai lo. Cucu a biapi ngaingai. Pathian hawi i ser kha a kan fialmi a si i voi tampi ahcun rian kan ṭuannak ah hin kanmah hawi ah kanmah a kan ṭanhtu minung ah kan ser tawn hna. A ngaingai te cun Pathian a ṭanhtu Pathian hawi tu ah khin ser ding hi Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi a si. Atu zong kan thil sining nih a hung phak cuahmah caah i thimnak he kan i naih cuahmah caah thimnak kongkau he pehtlai in me kan hmuh khawh nakhnga ding caah phunphun in kan cawl kan caang ṭhan lai. Kan chimrelmi bia le holh tampi a um te lai. Cucu a ṭha lo, a herh lo ti kha kan chim duhmi si loin kan ram caah thil ṭha a chuah khawh nakhnga ding caah cucu kan herhmi kan tuah awk hrimhrim a si. Cucu a biapimi thil cu ning le cang tein kan tuah ding a biapit bantuk in cu nakin a biapi deuh rihmi kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭanh i kan Bawipa Jesuh Khrih me a pemi Pathian hawi tampi an um khawh nakhnga ding caah ṭuanvo pek kan si zong hi kan hngalh chih ṭhan a haumi a si. Minung le minung cu kanmah nih me kan hmuh khawh nakhnga ding caah nan caah hawi ṭha ka si lai dakaw, bawmtu ṭha ka si lai dakaw ti hi kan chim kan vahpi cio. A tak dirhmun a phak tikah minung a tling lomi kan si caah kan tlinh lomi tampi a um. Kan deuh ṭhanmi hna tampi a um. Sinain kan Pathian hawi ah aa ser i kan Pathian me a pemi hna hi Pathian nih zeitik hmanh ah a deuh bal hna lo. Kan herhmi taktak hi cu Pathian nih cun a kan pek khawh. Ka chim duhmi cu vawlei thil kong hmanh ah hi thil ṭha a si tiah kan timi ah zah hngal loin kar kan hlan a si ahcun van lei thil a simi amah hawikom sinak nun ah hin cu rian ah cun zeitluk in dah thawngṭha hi zahpi loin hmai aa thlakmi Lai miphun kan si a herh ti hi langhter ka duhmi cu a si. Atu nai i Cathiang chungah kan relmi ah a sualnak tampi ngaihthiam a simi nih khan dawtnak nganpi a langhter a ti. Dawtnak nganpi a langhtermi nih khan a sualnak tampi ngaihthiam a si cang ti kha a langhter ee a ti. Nihin ah hin mission rianṭuannak caah Pathian hawi i midang servenak rian ah hin kan nih ta dawtnak zei tia zei ngaw in dah pumpak in chungkhar in Khrihfabu in kan miphunpi ning in kan langhter ti hi nihin ah i check ṭhan ve ding a biapi tuk. Pathian kan dawtnak langhternak hi lam tampi phun tampi in a um ko lai nain a biapi bik cem cu thlarau tlau tlaihnak rian hi a si ko. Cu thlarau tlau tlaihnak rian ahcun zeitluk tiang in dah dawtnak kan langhter ve ti hi a biapi ngaingai. Mission rianṭuannak caah na keneh kha ka keneh kha i zoh ṭhan in Pathian nih a ka ngaihthiamnak, Pathian nih ka cung i dawtnak a ngeihmi ah hin zei tiang dah ka pemh kei hi, zei tiang in dah nunnak a ka cohlan ti kha kanmah tein kan fiang ko lai. Misual nu nih cun anmah chan le caan thil sining ah nu pakhat nih cawnpiaktu saya rabai pakhat hi va tongh va tham phung a si lo i asinain anih cu a va kal i Bawipa Jesuh Khrih kha a va tongh i Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak kha a kiken in a theih ṭheo lai cu. Hi rawl dumnak hi inn chungah si loin tual ah mirum mi hna nih an tuah tawnmi a si bantukin tual ah a si i tual kiken hrawng ah khin cu minu nih cun ṭhu dir ve in Jesuh Khrih cawnpiaknak hi a theih ve ṭheo lai i cu tikah cun a va fuh i zah zong hngal ti loin a nun a kekkuai i a ṭap i a mitthli kha Jesuh Khrih ke ah a hung luang i a hung tla i a sam i phoih in a sam in a hung hnawhpiak i a zihmui kha a toih i a ngaingai kan ti siah cun dawtnak nih hin nunphungnak sang deuh in thil ṭha a langhter ti hi hika zawn ah a lang. Judah mi hna nih cun kha bantuk i ṭihzah upatmi mileng an ngeih tikah ke ṭawlnak ding inn leng ah ti an chiahpiak hna i i hnawhnak ding caah puante an chiahpiak hna i an rat tikah an lu chiti an toih hna i asilo sile zihmui an khangh i cucu an nunphung ah an tuah tawnmi thil ṭha khualtlung mileng cungah thil ṭha an tuahmi a si. Inntek pa Simon nih mah cucu a tuah lo lio ah misual nu nih cun ti can ai ah a mitthli a hman i puanchia can ai ah nu nih sunsak ngaimi a sam kha a hman i Judah mi hna an nunphung lonh in a sang deuhmi thil ṭha kha a tuah. Nihin ah hin Jesuh Khrih caah thawngṭha caah zei bantuk tiang in dah kan nun kan i hman i kan i pek ve ti hi a biapi taktak. Jesuh Khrih hi a min in aa tlaih i a sawm ve ṭung nain tuah awk taktak a simi a tlolhmi Simon bantuk kan si ve lo ding zong kan i ralrin a herh ngaingai. Laimi zumtu Khrihfa Pathian hawi tiah kan i ti ṭung nain Jesuh Khrih a sawm i innka onhmi kan i ti ṭung nain cu lio ahcun Khrih caah tuah awk a simi thil tampi a hleikhun tein thlarau tlau tlaihnak rian midang Pathian hawi ser venak rian hi a tlolhmi kan si sual maw ti kha ruah ṭhan ding a biapi tuk. Simon nih hin Jesuh Khrih a dawt tuk caah a sawmmi zong a si lem lo. Ngaingai kan ti seh cun daw taktak in le a ṭih a zah upat taktak mi si seh law inntek pakhat nih a mileng cungah a tuah dingmi ṭuanvo kha tlamtling tein a tuah hnga. Jesuh hi a min a thang ve ṭung nain hi pa nih hin ṭihzah upatnak le dawtnak taktak si loin minthang pa ka inn ah a rat i rawl ka dangh a si ahcun min ṭhatnak ka hmu lai tiah amah min ṭhat co duh ah hi thil hi a tuah. Cu bantuk cun nihin kan nunnak zongah hin chunglei taktak a thomi si loin lenglei min ṭhatnak mah mithmai hmuhnak menmen in Bawipa rian le thawngṭha hi kan i tlaih ve sual maw ti hi nihin ah fakpi in ruat ṭhan hna u sih. Mathai nunnak hi cacang fianternak ding caah tlawmpal tein chim ta ka duh. Judah mi hna Rom nih a pen hna lio caan i ngunkhuai kholhnak ah ngunkhuai phun hnih a um i a khawltu zong phun hnih an um i ngunkhuai khawltu phun hnih chungah kabai timi hna cu cozah nih fiangfai te rikhiah cangmi kholh dingmi pawl a khawltu an si i asinain mokhes timi pawl cu annih cu a fiangfai rih lomi mah duh zat i hal awk a ṭhami a khawltu pawl an si. Cu hna pawl cu hrokhrol awkah a foi taktakmi, depdetnak le mi firnak ah, mi thil chuhnak ah a foi taktakmi rian a si i phundang i kan chim si cun mi ei hmualnak caah a khunh i a ṭha ngaingaimi rian a si. Mah cucu ngunkhuai khawltu phun hnih lakah cun A ṭha lo deuhmi a phun hnihnak ah hin aa telmi pa a si Mathai cu. Kha lio chan ah ngunkhuai khawltu hna cu zeitluk in an nautat hna ti kan hngalh i midang mi sawsawh hmurka cu um ko rih seh, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi ah na unau pakhat khat nih na cungah sualnak a tuah tikah va cawnpiak, cu i a ngaih hlei lo ahcun mi pakhat ma pahnih ma i sawm law va cawnpiak u. A ngaih rih hlei lo ahcun Khrihfabu chim hna. Khrihfabu zong nih a chimhmi kha a ngaih hlei lo a si ahcun amah cu lawkihmi maw, ngunkhuai khawltu maw, cu bantuk mi ahcun va zoh a ti. Jesuh Khrih nih a nautat caah si loin cu lio mi hna thinlung i ngunkhuai khawltu dirhmun kha Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Cu tluk cun rak nautatmi an si i cu chungah cun Matthai hi aa telmi pa a si i mah cu pa cu Bawipa Jesuh Khrih nih a zung ah a ṭhut ko a hmuh tikah rak ka zul a ti. Mi na ei hmual lo caah rak ka zulh, mithianghlim na si caah rak ka zulh ti a si bak lo. Khatluk sualnak pi he a um i mi ei hmualnak cungah a paw a puarmi pa si dawh a si. Mi thi dawp in a thahri a ṭhami pa si dawh a si. A khuasak a zami pa si dawh a si. Mah cu pa cu rak ka zul tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a auh tikah Mathai nih a celh lo, a um kho lo. Keimah mi nih metmi thangchiatmi pa hi maw, hi tluk minthang pa nih hin, milian ngan pa nih hin rak ka zul a ka ti. Ngunkhuai khawltu cu biaceihnak zung i tette ca zongah an phung nih a onh lomi an si i minung phung nih tette caah a onh lomi pa Mathai kha Pathian phung nih, thawngṭha nih, Khrih nih amah tette caah a onh tikah hin a nunnak a celh lo. Cu dawtnak aw cu aa ṭhuttopi kho sawsawh ti lo i a ṭhutdan a cabuai le a hmuh hnga rih dingmi vialte kaltak in Bawi Jesuh Khrih a zulh. A cung i Khrih nih a langhtermi le a ngeihmi dawtnak kha Mathai nih zeimawzat aa fian tikah cu Mathai nih cun Khrih cungah dawtnak a langhter ve i cucu zeidah a tuah kan ti a si ahcun Khrih hawi a si ve rih lomi amah bantuk mi nih nautat serhsat i misual mi thurhnawm tiah timi ngunkhuai khawl pawl kha a auh a sawm hna i Bawipa Jesuh Khrih he i fellowship nak i hawikomhnak ngaih awk ding caah rawl dumnak a tuahpiak hna. Ngunkhuai khawltu pawl sualnak le ṭhatlonak kan chim ah hin a henh in kan thin a kan henh ṭheo lai. Cu tluk ṭhatlo khawh cu kan ti men lai nain Mathai a tluk lomi tampi kan um. Kha tiang i a dirhmun ah khan anih cu midang ser zawn ruahnak a ngei i Khrih dawtnak nih a nun a kah tikah a inn kha Jesuh Khrih caah a onh i a thinlung aa hung i a ngaihchiah chawva a cabuai hna, a ti le a rawl hna Jesuh Khrih caah a hman. A caan zong Jesuh Khrih caah a pek. Tawinak i kan chim a si siah cun a donghnak ah martar in a thi, sarthi in a thi. Hlan lio ah ei mualnak ṭialnak ca a rak hmanmi a cafung a bawlphen cu Jesuh Khrih thawngṭha biatak ṭialnak cafung ah aa thleng. Nihin ah hin kan cafung hman ning cio zong hi na zala na san i na tlaihmi na cafung na zung ah biaknak ah uknak vawlei le kan hmanmi le kan nun cafung hrimhrim zong hi a hlan ah zeitindah kan ṭial i atu in tah zeitindah kan ṭial? Pathian le midang hawikom an si khawhnak hnga ding ca i biatak ṭialnak caah midang nih an rel khawhnak dingin a ṭialmi nun cafung kan si ve maw si ve lo ti zong ruah ding a biapi ngai. Hlan lio ah a ngunkhuai khawl hawl pawl he zeitin in dah kan ei kan hmual lai, zeitindah kan kholh lai, cazin zeitindah kan tuah lai ti i rak i tlaihnak a inn a lo kha thawngṭha biatak Jesuh Khrih kong i ceih i ruahnak inn ah aa thleng. Francis Havergal nih a hawi cakuat a ṭialmi chungah a ṭialmi cu khual ka tlawn lio ah khan chungkhar pakhat ka va phan i cuka cun thawngṭha ka chim. Bawipa aa lawm lomi an um. Asinain a donghnak ah Thla kan camnak i mi pakhat i a thlacam ka theihmi cu ka sui le ka lungvar le hi rak ka lak piak law Bawipa caah siseh cun thil a ngei bik si hlah ning tiah thla a cammi ka theih i kaa lawm tuk ee a ti. Bawipa ca tu ah ka sui le ka ngun ni si hna seh Bawipa nih hmang hna seh law kei tu hi thil a ngei bik si hlah ning. Ninni kan nunnak ahcun keimah hi a rum bik si ning, keimah hi a ngei bik si ning, keimah hi thilri a tling bik in aa hutmi si ding ti kan thinlung put a si Bawipa ca kan pe siang ti lo. He hu i sape ho pio puai i Kawlpa nih bia a chimmi ka thinlung ah tang ngaimi pakhat van chim ta ka duh. Zeitin a ti tiah cun he hu cu a kik tuk a ti minus 3 tiang in a phan ve a ti. A kik tuk voi khat cu zingka ka tho i ka ihnak khan innka ka vun on i leng ka chuah ah khin inn leng ah khin laileng pasarih an tlu an tla an ril ko a ti. Tha tein ka zoh hna tikah pathum an thi pali an nung a ti. A nungmi thlatang ah pithlung tete an um a ti. A zan ah zeidah si hnga tiah ṭha tein ka zoh ka ngiat hna tikah khua a hung sik deuhdeuh, a tlai deuhdeuh, pithlung tete nih vafa tete nih kha laileng tete kha an naih an naih hna an thlatang ah luh an i tim lengmang i cu lio ah cun cheukhat laileng nih cun luh senh loin an en hna an cuk hna ti. Cheukhat cu an thla an kau i an tangah cu vafa te cu an lut a ti. Kha a thlatang ah midang dawr a sianh lomi laileng kha a thimi an si ee a ti. A kihnak chungin lumnak pek awkah midang thlatang ah luhnak a rak kawlmi a thla a kau piak i a huptu laileng tete kha a nungmi an si a ti. Ninni kan nunnak ah hin kan nun le nun lo aa hngalhnak bik hi thlarau tlau tlaihnak rian ah a thla a samhmi kan si maw si ve lo ti hi a biapi ngaingaimi a si. Kan nih ta zei dirhmun in dah kan dir ti zong ruat ṭhan ve hna usih law. Simon nih Bawipa Jesuh Khrih caah a inn a on ve. Matthai nih a on ve. Asinain an lungput aa khat lo. Simon nih cun misual nu i a hnulei a nohcawng tuanbia a sualnak kha a zoh lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun cu minu i a hmailei nunnak ding ca kha a zohpiak. Kan Pathian a min thiang thangṭha seh. Nin nangmah le keimah nunnak zongah hin Jesuh Khrih nakin hmailei kan nunnak ding caah kan zohpiak i ṭuanvo a kan lakpiaktu hawi ṭha dang an um ti lo. Kan Pathian tluk in hawi ṭha an um ti lo. Kan taksa ca he kan thlarau ca he kan hawi ṭha bik a si i cu Pathian cu midang zong a hawi ah ser a duhtu Pathian a si i cu sernak rian cu nangmah le keimah a kan pe. Rom pennak lio ah hin uknak hmun hnih in aa ṭhen i cucu amah Rom mi taktak an umnak le Rom ram taktak a sinak hmun le a va tuk a va doh i a va teimi hna ram hmunhma tiin pahnih in aa ṭhen. Rom mi an umnak amah ram taktak a simi chungah cun daihnak le remnak a um. Zeicaah cozah uknak a cohlangmi an si. Sinain a va tuk a va doh hna i a va penmi ram ah khan cun amah uknak a cohlang lomi an si caah buaibainak a um lengmang. Cucaah cun cu bantuk ahcun remdaihnak a um khawh nakhnga ding caah lamkaltu an chiah hna. Anmah aiawh in mi kha an va thlah hna. Kha lamkaltu tantaman pawl an va chiahmi hna nih khan a cozah le kha an tuk an teimi hna ram karlak ah i theihthiamnak le remnak a umnak hnga ding caah rian an ṭuan. Ninni caan ah hin kannih zong kan biakmi kan Pathian nih amah le a hawi ah a ser cangmi hna a caah vailam ah a thihpiakmi hna nih cu dawtnak an theih i a hawi i an i can i amah pennak chung i amah duhnak cohlang in an nun ve khawh nakhnga ding caah nihin zumtu hi zumlotu hna caah thlah vemi lamkaltu kan si. Lam bialamkal kan thlah hna tikah bialamkal kan thlah hna tikah hin cu bialamkal nih cun va kal in mah duhmi paoh bia va chim hi a si bal lo. A thlahtu thin le lung kha va chim lengmang a si. Ninan keimah i thawk in keimah i tel in Pathian rianṭuantu tampi tiah aa timi hi Bawipa nih a kan thlahmi lamkaltu kan si ti kan i tlaih ko lio ah hin Khrih a thin le a lung taktak chim phuang loin kanmah thin le lung tu hi kan chim phuan tawn tikah zumlotu hna hi Pathian hawi taktak ah kan ser kho tawn hna lo. Ngaingai kan ti siah cun Pathian lamkaltu cu a thlahtu a thin le a lung thawngṭha biatak zahpi lo i a chim a phuangtu ding kan si ti hi langhter ka hun duhmi a si. Lamkaltu dal 16 chungah kan hmuh i thonginn bawi cu Jesuh Khrih i a hawi, Pathian i a hawi ṭha ah aa thleng. Zeicahdah thong uk bawi kha Pathian hawi ah aa thlen kan ti a si ahcun Pathian lamkaltu hna Paul le Silas hna hmang in a si. Cucaah langhter ka duhmi cu thong uk bawi aa thlen i Pathian hawi i aa cannak ding ca nangmah le keimah hi thongtlak zong a herh ve ko rua. A thong chung va luh taktak kha kan chim duhmi a si lo i har tuarnak kha thawngṭha ruang i har tuarnak le tep innak kha kan chim duhmi a si. Cucu nihin ni kan nunnak zongah hin kan i nun pe ve dingah langhter ka hun duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin Kalvari vailam in daihnak remnak kha a za a kan hlanhmi a si. A ral Pathian le minung, minung nih Pathian kan dohnak ruangah Pathian ral kan si i Pathian he kan i ṭhen i Pathian he hawikomhnak kan ngei kho lo. Pathian le minung karlak ah ngingchian yi a um ti lomi kha ngingchian yi um ṭhan khawhnak hnga ding ca Kalvari vailam in za a kan chanh, za a kan hlanh. Mah cucu aa tlaih ding kan si. Ral i do dingah, i tuk dingah Jesuh Khrih nih hin a kan kawh, a kan auhmi si lo i amah hawi si dingah a si. Sihmanhsehlaw kan ruah dingmi thil pakhat belte cu cu ngingchan hi a kan kan hlannak cu a chingmi in a caan lio te a kan cohlan lo ve a si ahcun hell ah kan tuar te dingmi a si. Nihin ah hin kan cozah le hriamtlai hna karlak ah ngingchanji a um lo lio ah zeitluk in dah kan re a theih. Ngingchanji lak a si tikah daihnak i hawikomhnak a um tikah zeitluk in dah kan hna ngam, kan lung a daih. Cucaah Pathian nih amah hawi ah kan karlak i ngingchanji a um khawhnak hnga ding caah vailam in kan a kan kan hlan i mah cucu nihin ah nangmah le keimah nih kan i tlaih i zumhnak in kan i lak tikah Pathian le zumtu karlak ah i hawikomhnak, naihniamnak, i tlaihchannak, hnangamnak le daihnak a um lio ah hin cu nun a tep ve rih lomi zumlotu tampi an um i cu bantuk hna nih Pathian i remdaihnak vailam in kha rak i lak, i rem u si, i daw u si, hawi ah kan duh tiah kan timi hi zumlotu zong nih an i lak ve khawh nakhnga ding caah nangmah le keimah hi ṭuanvo pek kan si. Cucaah zumtu nangmah le keimah nih zumlotu hna nih a caan a um lio te Bawipa kha hawi ah an cohlan ve khawh nakhnga nangmah le keimah rian fial kan si. Cu rianṭuannak ah cun dawtnak zeitia zei ngaw dah kan langhter ve cang. Cu rianṭuannak i amaru a simi a thawngṭha aupi hi i zahpi hlah u sih. Thawngṭha rianṭuannak ah hmai ah fong u sih. Thawngṭha a zahpi lomi Laimi phun, Laimi Khrihfa zumtu Khrihfabu si ve hna usih ti hi tuchun ah kan zapi te thazaang lakṭi awk ding caah ka duhmi a si. Kan dihlak te caah ṭhami mah cun Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.